am dro ar ysgam droi. Dewch i weld y lle rhyfedd arioed. Mae'r hyd a derfyn dydd yn deffro siop y cri. A bobl tre sgidiau. A bobl tre sgidiau. A bobl tre sgidiau. Mae hi'n ddiwrnod yng nghanol haf, ac mae'r môr yn disgleirio yn yr heulwen gynnes. Mae popeth yn dawel a heddychlon. Wel, bron popeth. Un, dau, un, dau, un, dau, un, dau. Mae pobl Tre Sgidiau wedi cyrraedd. Dau, un, dau, un, dau, un. Oes dim eisiau gweddi uwch ringyll, oes mon i'n drwm yn clyw ddyn. Gosteg os gwelwch yn dda. Un, dau, un, dau, un, dau. Ar Hasoch! O, diolch i'r drefen ni yma. O, coed a galon! Mae hyn yn grêt! Beth allse fod yn well na diwrnod ar lan y môr? Glown gwirion! Basa dwy flynedd yn y fyddin yn gwneud byd o les i chdi, gwneud dyn ohona chdi, dysgu cyfrifoldeb i chdi! I ni 'di dod 'ma i enjoio uwch ringyll, ni 'di wrando ar bregeth, ww, ger i fartsio lan a lawr y traeth am sbel fach, ti'n siŵr o deimlo'n well wedyn. Ah! O'r gora! Does dim rhaid deud dwywaith! Os nad oes croeso i fi, un, dau, un, dau, un, dau, un, dau. O, jiw, na'i gwylod i mas nawr, mae e wedi pwdu. Paid â phoeni Trempyn, mae o'n apus pan fydd e'n cwyno. Mae Flip Flopsen wedi dod o hyd i lecyn bach hyfryd i dorheulo ar y creigiau. Gofalwch chi nawr, Flip Flopsen. Mae'r llanw'n dod mewn a fe allech chi gael eich twlu i'r môr. Peidiwch â phoeni, Trempyn bach, mi fydda i'n iawn. Mae babi Botias wedi codi castell tywod hardd ac wrthi'n casglu cregyn i roi arno. Mae Trempyn wedi cael cornel bach tawel i ddarllen un o'i hoff lyfrau natur, er ei fod e'n dal i gadw llygad gofalus ar bawb. Ond mae Charlie wedi penderfynu bod hi'n hen bryd cael tipyn o hwyl a sbri. Bw! O! Ble mae flip-flops yn di mynd? Help! Help! Helpwch fi! Help! Mae'r union beth y rhybuddiodd Trempyn Flip-Flopsen amdano wedi digwydd. Mae ton anferth wedi golchi hi'r môr. Trempyn! Charlie! Dew! Brysiwch! Ar unwaith! Hop, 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 hop! Helpwch fi, plîs! Helpwch fi! Help! Pidwch becso, Flip-Flopsen! Byddwn ni'n dachu wap! Charlie, o gloi, rho garu un o dy sgidie fi. A dyma Charlie'n datod i garau mor gyflym ag y gall. Mae'n cymryd hydoedd, ond o'r diwedd. Mae tei Trempyn yn nawr de, Flip-Flopsyn! A dalwch chi'n sownd yng nghared Charlie ac fe dynnwn ni chi'n saff! Ych chi'n barod? Barod! Dalwch e! Wedi ddal o, Trempyn! A dyma Charlie a Trempyn yn dechrau tynnu fflip-fflopsen tua'r creigiau. Mae'r uwch ringyll yno'n barod i'w dal. A dyna chi, madam, ar dir sych! O, diolch uwch ringyll! A diolch i chi, fe achuboch chi mywyd i. A gyda 'nghara i! Wahey! A mae pawb yn chwerthin. Wel, bron pawb. Glawn gwirion!